Salom, selamat wari Minggu man banta. Minggu, 23 Mei 2021, si jadi renungen e me Johanes 16 ayat 4b seh 15, alu tema Kesah si Naksiken Kebenaren. Ope sioge Pustaka Si Badia ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, isehken kami man baNdu, mesikel kal kami ngorati kataNdu. DemiNdu kami alu KesahNdu si Badia, gelah kataNdu tangkas man kami kerina. Reh kami i bas Kristus. Haleluya. Amin. Pengogen Pustaka Si Badia, mari sibegiken ras-ras. Pendahin Kesah Si Badia. Si enda la Kukataken man bandu nai nari, sabap ras kam denga Aku. Genduari lawes me Aku ndahi si nuruh Aku, tapi sekalak pe la kam nungkun, ku ja kam lawes? Genduari megogo atendu, erkiteken enggo Kukataken si enda man bandu. Tapi Kukataken man bandu, si tuhuna man bandu ulin kap Aku lawes. Sabap adi la Aku lawes, labo reh Penampat e. Tapi adi lawes Aku, Kusuruh me Ia ndahi kam. Kenca pagi reh Penampat e, ipetangkasNa me man bangsa doni enda maka pengertin bangsa doni enda salah kerna dosa, kerna ise si benar, bage pe kerna ukumen si reh i bas Dibata nari. IpetangkasNa maka bangsa doni enda salah pengertinna kerna dosa, perban la ia tek man bangKu. Ipetangkas Penampat e me pagi man bangsa doni enda maka Aku nge benar, alu ncidahken maka adi lanai Aku idahndu i bas doni enda, e me tandana Aku enggo lawes ndahi Bapa. IpetangkasNa maka salah pengertin bangsa doni enda kerna ukumen si reh i bas Dibata nari, alu ncidahken maka si penguasa doni enda enggo iukum. Melala denga ateKu Kukataken man bandu, tapi genduari lenga kam ngasup ngalokenca. Tapi asum reh pagi Kesah si naksiken kebenaren kerna Dibata, ipetangkasNa me man bandu kebenaren kerna Dibata alu serta. Ia ngerana labo bagi ate-ateNa saja, tapi ikatakenNa me kai si ibegiNa dingen iturikenNa kai si nandangi jadi. IpermuliakenNa pagi Aku, sabap iberitakenNa me man bandu kai si ialokenNa i bas Aku nari. Kerina si lit i bas BapangKu sikerajangenKu pe. E me sabapna Kukataken man bandu maka ialoken Kesah e me kai si Kubereken man baNa gelah ipesehNa man bandu. Senina ras turang i bas keleng ate Tuhan, i bas doni enda kai pe ersibar nge. Aminna gia Jesus Anak Dibata, tapi igelari pe Ia 100% manusia ras 100% Anak Dibata. Artina, lit kerina sibarna. E maka, tupung Ia ngelai i doni enda, irekrutNa ajar-ajarNa, Gelah enda me pepagi nerusken dahin e si enggo ibenaina. Kai kin dahin si enggo ilakoken Jesus? Dahin si enggo ilakoken Jesus e me ibangunna tatanen kegeluhen si mbaru guna menegakken keadilen, mperdiateken kalak si lemah, nampati kalak si perlu penampat. Artina, pembaharuan si bahan Jesus e me pembaharuan si erbahanca takjub doni enda. Saja iangka Jesus maka waktuna cukup singkat. Guna si ajar-ajarna ibekalina, gelah pepagi banci dahin enda iumputina, aminna gia Jesus lanai pepagi ras ia. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Jesus selaku pejuang enggo ibenahina kerina si la payo. Penguasa-penguasa si la benar pe ikritikna. Enda enggo teridah uga ia ngkritik kalak Parisi, kalak Saduki, ras penguasa-penguasa si debanna. Janah enda enggo jadi bekal man ajar-ajar, gelah enda pagi iusihna, iteladanina, guna banci iteruskenna i tengah-tengah doni enda. E makana, bagi kenca Jesus itangkap, ajar-ajar mbiar, tapi kedungenna kebiaren ndai salih jadi keriahen tupung Jesus enggo keke i bas si mate nari. E makana ngerana Jesus man ajar-ajarNa nina, "Aku berkat me." Megi si enda tuhu aru ate ajar-ajarNa. Engkai maka aru atena? Erkiteken ras pe nai ia i je tantangen seh kal belinna. Apai ka? Guru, sosok si kidekah enda iandalken ajar-ajarNa, berkat nadingken ia. Tapi perpulungen Tuhan, i bas aru ate ajar-ajarNa, i je ka me ituriken Jesus maka aminna gia ia berkat nadingken doni enda ndahi Bapana, tapi ajar-ajar la melumang. Engkai maka la melumang? Erkiteken isuruh Jesus pepagi reh penampat man bana kerina. Enda me Kesah Si Badia, Kesah si jadi penampat man ajar-ajarNa. I bas si e me teridah uga Jesus memotivasi ajar-ajarNa gelah dahin e ola sempat lolo. Payo memang, kenca nusur Kesah Si Badia, ajar-ajar lanai percikcik, tapi pang ia ngalaken ise pe kerna Berita Si Meriah. Banci sioge arah kesaksian Pustaka Si Badia, uga ajar-ajar si enggo termotivasi pang naksiken kebenaran Tuhan. ku belang-belang doni enda. Dage man banta perpulungen Tuhan. Dahin ajar-ajar lau menahang. Sabap ia arus ndarat i Jerusalem nari, ku daerah, ku wilayah si tuhu-tuhu asing man bana kerna Berita Si Meriah si baba ajar-ajar. Artina, lit je perjuangen si luar biasa, gelah misi e ula sempat lolo. Misi lako menegakken kebenaren, keadilen, membangun manusia baru. Kalak si tertindas ibebasken. Artina, inanami kalak uga kin kegeluhen si tuhuna. Endam si man baban ajar-ajar. Tentu berat. Tapi Kesah Si Badia nampati ia, tuhu dahin e labo lolo. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Rikutken ogenta pe i bas suari enda. Dahin e enggo seh man banta. Reh nina Jesus, "Kam kugelari lanai bo ajar-ajarku, tapi teman-temanku. Engkau adalah sahabatku." Alu bage, kai dahin si ndube iemban ajar-ajarna sebagai pejuang keadilen guna membebasken kalak si tertaban? I bas wari enda pe, mulihi ipersingeti man banta maka dahin e genduari i bas kita. Kita genduari pejuang-pejuang keadilen, pejuang-pejuang kebenaren. Lako nampati kalak si tertaban, tertindas, si mesera baban geluhna. Em dahinta genduari sebagai teman-teman Kristus si mengemban tugas rikutken kai si enggo isehkenna ndube man ajar-ajarna. Adi bage ngasup nge kita? Ya ngasup. Adi penampat e lit i bas kita. Adi penampat e tuhu-tuhu engkuasai kegeluhenta. I jem kita berjuang genduari. Perjuangenta enda gelah banci min lit pewaris-pewaris baru. Lako menegakken kebenaren, keadilen i bas kegeluhen gereja. Guna si e perpulungen Tuhan, kita sebagai gereja, ola min nari kita bergerak i bas saja. Tapi kita genduari harus bergerak ku darat guna menghadirken sorga i bas paksa enda. Ya, adi nai ku gereja kita, si begi khotbah nina bagenda, turang ras senina, e maka marilah sibahan si mehuli kerina, gelah pagi kenca kita mate, ku surga kita kerina. E pe labo salah. E bagem nai sangana perkembangan teologi. Bagem nai si begi pengajaren, mehulilah kita sikeleng-kelengen, ola sirubat-rubat, gelah ngena ate Tuhan, gelah pagi ku surga kita kerina. E nai. Tapi genduari berkembang teologi. Maka surga labo saja pagi, tapi genduari pe. Bagi nina Jesus, i ja iberitaken Kata Dibata, i je me lit Kerajaan Surga. Artina, surga enda menegakken keadilen, menegakken kebenaren, mereken hak-hak kalak si enggo irampas, ras mbue denga dampar si banci terjadi menghadirkan sorga i bas kegeluhenta. Tentu si e dahinta kerina. Ngasup kita ngelakoken jadi, penampat e lit i bas kita. Bagi ndai i bas ayat 8 katakenna, adi terjemahen baru nina, Roh Kudus berfungsi untuk menginsafkan manusia akan dosa. Artina, pemahamen kerna dosa pe ipetangkas man banta. Ndai i bas ayat 1 turiken Jesus, anak-anak doni enda, aminna ibunuhna pe kam, labo iakapna salah nina. Tapi kenca reh Kesah Si Badia ndai, iterangina kerina perukuren kalak si gelap, ipetangkasna maka dosa e me kematen. Adi atena la mate, arus tadingkenna dosa, ibahanna si mehuli. Guna si e, kita pe kerina perpulungen Tuhan perlu singet maka kita me genduari pejuang-pejuang e, lako menegakkan kebenaran, keadilan, ras ula lupa merekrut generasi-generasi baru. Bagi nai Jesus merekrut ajar-ajar, gelah dahin e banci terusken singasa genduari seh man banta sendah. Ya, kita genduari enggo me siukuri maka dahinta salah sada e me merekrut generasi-generasi muda gelah ia kam pe pagi nerusken dahin enda seh ku bas kedungun jaman, lit perekruten berante la erngadi-ngadi. Ula kita lupa, adi kita si genduari enda enggo banci siperitungken piga tahun nari geluhta. Adi la kin sibahan persiapen, e banci sibayangken, apakah GBKP masih ada tahun 2060, tahun 2100? Uga pagi gedung gereja enda si bage galangna kerina, ise pagi je ngianisa? E maka perlu si ndai lit misi, gelah kebenaran, keadilen itegakken, Kesah Si Badia nampati kita kerinana. Perjuangen e la pernah ngadi. Gereja si hanya man bana ngenca atena ngena, man bana saja pesikapna, e kecenderungen individualistis. Tapi di gereja ersura-sura bergerak ku darat, nampati kalak si deban, aminna pe labo ia Kristen, gereja si bage cenderung guna membangun persekutuan. Sebab igejapkenna Dibata enggo masu-masu ia, la banci lang kalak si deban pe, ntah ise ge ia, kai suku, agamana, bangsana, la soal. Si penting banci sibereken bana pembebasen arah perjuangan si enggo isampati Tuhan i bas kegeluhenta. Enda man banta perpulungen Tuhan. Bage pentingna Kesah Si Badia nggeluh i bas dirinta. Gelah bage ndai ituriken i bas ogen enda, Kesah Si Badia e me penampat mpetangkas, lit ndai jenda empat poin si ipetangkasna. E pe langa bukeri, sabap ndai nina Jesus e lebe, sabap adi kutambahi pe kari, lenga kam ngasup ngalokenca. Berarti gereja harus berkreasi guna erbahan pembebasen. Adi jenda ipakena bahasa ipetangkas. Gereja arus mpetangkas si lenga tangkas man doni enda. Pernah nge siukuri gereja mpetangkas politik man wargana si buta politik? Pernah nge gereja rukur mpetangkas kebijakan pemerintah si lenga tangkas man wargana? Pernah nge gereja rukur mpetangkas perdalinen vaksin COVID-19 man wargana si lenga tangkas man bana? Sebab genduari mbue denga warganta lenga ndat vaksin, sementara tetanggana enggo dat. Ia lang, ja nge tadingna. Jadi enda pentingna penampat e lit i bas kita, gelah ngasup gereja mpetangkas si la benar ndai, mpetangkas dosa e me kematen. Gelah warga gereja nadingken dosa ras make nggeluh si mbaru. Bage man banta perpulungen Tuhan, uga pentingna kita mpetangkas si la benar ndai, gelah tangkas kerina seh makana perpulungen e pe ndatken hak-hakna kerinana. Perjuangen e la sia-sia. Genduari enggo me sipepayo, balah pemerintah mereken bantuan tunai langsung. Cuba sitatap, ola kari lit warganta si arusna ndatken hakna, hakna enggo pan kalak, si ngerina gelar-gelarna, tapi duitna ku kantung kalak. E perlu siperdateken. Janah sicek kerina adi kin warganta berhak ndat, jem gereja berperan. Em gelarna lit bas kita Kesah Si Badia e. Membebaskan hak orang yang semestinya dia dapat. Adi kin kidekah enda hak-hak si bage labo lit si mperjuangkenca, kita me genduari selaku teman-teman Kristus memperjuangken hakna e, bagi nai Jesus memperjuangken hak-hak kalak si tertindas. Genduari pe kita arus ngelakoken si e. Adi labo silakoken si e, e artina sia-sia nge kita enda igelari surat ni Kristus. Sebab arusna kita enda ngelakoken kai si ilakoken Kristus nai. Genduari kita ngelakokenca. Jadi ula kita sor sendiri, "Aku enda enggo ku gereja, ertoto tutus, kubereken persembahenku man Dibata, gelah pagi aku ku surga." Ula kita rukur sibar bage saja. Mulihilah ku bas Pustaka Si Badia, uga kin nai Kristus memperjuangken hak kalak si deban. Genduari kita suruhna. Tapi Kesah Si Badia nampati kita guna mperjuangken hak-hak kalak ndai. Gelah seh bagi temanta nina, Kesah si naksiken kebenaren, Kesah e me ras kita. Gelah kebenaren enda tersehken man ise pe. Adi bage, pengarapen e la banci peltep. Bagi i bas ogenta arah kitab Esekiel 37 ayat 11 seh 14, uga nai i Babilonia Pengarapen kalak Israel enggo peltap, enggo kerah bagi tulan-tulan si kerah. Tapi nina Tuhan, "Kupekeke kam mulihken. Aminna pe kam bagi tulan-tulan si kerah, Kubereken dagingndu lit uratna, lit kesahna, kedungenna jadi serdadu si mbelin." Artina, Dibata ngasup nampati kita, lako peturah pengarapen si enggo mate. Sabap kai? I bas invokasi katakenna, erpalasken Roma 8 ayat 11, maka kesah si ipake Dibata lako mpekeke Jesus bas si mate nari, e kang si ipakena nampati kita. Em Kesah Si Badia. Dage, man banta perpulungen Tuhan. Kesah Si Badia si bereken Dibata man banta labo guna hanya memperkaya spirit pribadi. Ya, beluh kam berbahasa roh ras debanna, labo la penting, tapi jauh lebih penting uga nge Jesus berjuang gelah pembebasen, keadilen seh man rakyat si rulo, bage pe genduari. Adi kin ninta genduari Kristus me Tuhanta, lakoken bagi si bahanna nai. E maka gereja pe harus kembali merombak program dalam rangka gereja keluar dari zona nyaman. Endam si perlu genduari silakoken, ula mbiar nina penampat e reh man bandu. Kai pagi si kubereken man bana, iberekenna man bandu. Berarti labo kurang gegeh Tuhan nampati kita. Bage man banta perpulungen Tuhan. Ras sendah pe silakoken, lakon persadan si badia kenca kita 10 wari ngelakoken pekan doa, 3 wari i jabunta, 7 wari, 7 berngi i bas gereja. Pekan doa, ertoto la erngadi-ngadi. Enda enggo sendalan ras si e. Kalak si ertoto la erngadi-ngadi, Kesah Si Badia temanna, ngasup ia memperjuangken hak-hak kalak si enggo rampas, gelah igejapken kalak Jesus tetap hadir i bas paksa enda. Terpuji Tuhan, selamat berjuang ngelakoken kai ndube si enggo ibene Jesus. Mari siterusken perjuangan enda alu penampat Kesah Si Badia ras kita ertoto. Bujur Tuhan, keleng ateNdu enggo njayam kami, ras persinget kataNdu enggo tangkas man kami, maka perjuangen si ndube enggo ibeneNdu, genduari peterusken kami, la erngadi-ngadi, berkesinambungan, erkiteken dahin enda, dahin si mehuli, gelah kebenaren, keadilen, hak-hak banci iberlakuken bagi patutna. Terpuji Tuhan, reh kami bas Kristus. Haleluya. Amin.